Үгүрү сүгүрү болоктун сакалы тыллах, сакалы тыннах күндүк өрөччилер бит. Сехеммит сиригер бүгүн кеһе түмүктө гөлөтүнөн токтобат кепсенинен сака эгетин тугугар толор бут уна толор уактах баарагы тосколорунан баппат керек ийкелледен серени буластан олорубун. Оттон оннук та кеһе биге улуу олон кабытасы саясатын салаяр боллага дижонун көрсөн кебиеген ити үрети уна культура эгетигер томустуктар жаннар бутуттан бир дестерин кытта Февронья Васильевна Шишигинаны. Февронья Васильевнанын сакай гете уна эн ден курду хайдары биги канылы жөрөлү көрөбүт. Ол гана бар эн динге нучатылын учутала эбиккенди. Оннук мен Уссурийский дагы государственный педагогический институт бүтөн битим. Онтын учатылын идеттин учутылын идеттин майор тоскуотун гар үрөнө жан биха осколобутур олус күстө нучатылын учуталдыр үрөлүлдерди. Зравняю Вера Семеновна, Скрябина Ирина Михайловна, Громов Михаил Гаврилович курдук учуталдыр үрөп биттери. Онон эле учатылын учутылын идеттин элбех учутал элбех ого үрөнөчү онтан таланылбыта. Ага. Ondan diye idaganın kelingin bu terapi uluskarulele tağındı. Onluk üyelerken bir terapi tağını maya ortoskolatır kelen üyelemit skola bar uçutalanan anamıtım. Üyelek eygetin barı yükteliler barıdır üyele bitim. Эти сылларга сылжанере онотто бес кула бүтгөр үлели сырттак пына сахатылын учуталлары Кисосин Густав Давыдович тен республикага кеңник биллер учутал илер үлеле биттире Варлама Матвеевна Львовна ден онун адрес сахалы эйге сахалы ты бес кула бүтүр эми күстәк багай эте. Тоонна кеңники тох болла ди ким Жирков Егор Петрович концепцията келен. Ага. Национальная школа концепцията келен. Тоқты бары бүтін революцион орын қолырықту, орғытан, әргетен орбатан, ғасырдаттан бары оғайдан сағалыр, сағалы таңынар бары оғылыр бұт қомыстыр, тойықтыр, қабылықтыр, қамысқалыр кемнері болыға де. Онына ити сылларға Михаил Федорович Николаев олус үшүгей бирайга үлелебите. Школа центр духовного преобразования села Денете. Онон де биге школа бүтүн бартын эти ырахан кемнетлер. Уларды да тутуу кемнери. А бары дойду барта аты якты. Оно бары аты якты тылдан тоохтаганы камнастаганы алтылы хеттерийнен келбет кебе болбудур. Мен билеген эти анаран көрдөк бене эти Михаил Финич концепцията бадаега. Нагал бага оңор бут. Тесире тедиремте туруктах калырыгыр. О скола тула жону түмен, өйү сынааны түмен. Учуталлары оскола салаячылын эге тутаах чоннор гут ден ийлекте акыт сагалыкта акыт ден тоохтаганы онно титүөл бе иген ден тылонно күөрэен олус күстэк үлэ сагаланбыта дети итинне ону тусу бен кетпит туга болла дети барта жайыта сабыдыла онон итинне уюллан ол кеминеги нуча тылмыштылар билген элбах кихи бу саха тылын саха гетин идеологтары бола хеджаллар. Мен хаңалас курдук улухан улус үерагыр итин халайыты гарен уһунду күлелеп кинди. Эти хамай быхарылах тох кемнерге. Оннук он сылырыла битим. Онно этинне 2 тыгынча сыллар саганылары эте. Онно биги кадере нар үерахтаһенге урут үерети методиката. Урок хардыта хамыта игенер денен ордук жарыктар тебит онтон билген эме соктубу не ол каянда бар булукта ден ол кемге каяндаганы тон эйге бар булукта огону эйге итер ден би менге хаңласка үрөк проблема тер начальник ти ем барамын менге кескеле ден программа сурунуту ортур бопбут ол кемге Лужков Москва мэри
тохт атыр бутлушков старый ну маны алын ахтакпына көрдөкпына хурналы кагыты столичное образование 1 столичное образование 2 генерал үрәх тәһин системер программа ылынмыт эбит үләйт олор эбит ачо бигет төле мен нукны хадем бар менә кескеле 1 менә кескеле 2 ген билген менә кескеле хәтте дә дәгәр дәҗәлләр хәтте онлык программа сүрәммит самый сүрүн проектлар бит бол биттере Биги саңа школа биттен, наша новая школа генеде началы. Онна аныгылы үйрәти технологиялары. Ден икки бірайығы күске қамсап піппіт. Даға чүй қамандала қатим. Онна де осколалары ұламмыд, саңа әйгені осколаға класы егер оңыру денгерләс піппіт. Кихи сағу йоқ, бірген олық тоқтубы не? Бәйім дағаны соғуя бұн онын қайдары күттана саны бен. Ол сағаны бейге сколаға кейді барта икі тәстіғ бейіні сылар күтілді бұта сколалар еті. Кейді аң барта кейді санынан кейді аң. Әпті, кейді акен күтті кесіде әскі тақар кейді ес. Онын де түнгі-түнгі айни-ханья кейді әртіна сколаларға. Оны ламмыд бейге қабылылар қабар, икі тәстіғ сколы қабылылар қабар тұтынан аң бұхан барамыд. Бастыкы этес истенетин көтүрү тардан барамыт билиңи театрым оңорор эппит. Эпте икиси тестин өгөнтөн ону батны столбага өйөммүт. Кири доктор болгон. Ага мындай ирде бийлигин ден хакытан ноксу. Тох хатта ол тох кеме болади перестройка кеме да кем токта. Ага кон нари нолялаттар. Контрол деген ону мен төбүт кемете. Ол ийин биондук кын хамсан нак бетти. Гүлбаус кон оскон батны орду бит. Ага. Онна склас егер учутал үлелир зонада ден. Бар булуктах тетибит ого бидилен жарыптан эсери бар булуктах оны бөлөгөнөн үлелир ток булуктах тен кадә итек эмгем директор школы журнал гемин Финляндия архитекторын статиятын ахпытым көп кире икки сирейге сурулду бит лиске сурулду бит статия о школа класс тен маннык парты маннык хаянды туруктах оны доска оны начурал туруктах ген болбатах о школа класс я раз растык турун сөптэх оны раз растык мөрити барыктах тен Ике дәнчәлләр бетә. Ол онтон җәсәттерен ити дизайн образовательного учреждения ген, онтон современное образовательное пространство, аныгы әйге үйрәтеге кетегенбит, әне тәрибеп бит, онна учебно-производственный комбинат арибеп бит, маяга, онно же учуталлар бәлерін, кластырын бәлерін бірайектылар. Ол бірайегінен мебель оңыруды. Әпті класс-класс барта ататын мебельдәқ. Өтекемген ол ханаты қына қадары білген Сергек сияғы, оннан тұн. Ол ғынан барын ете, ол ғана әдір тұқы дақтар болланды. Декерген ең ол ғылғыр қайда қаты, халай атшы болан қалыр. Оны, отын ағам Шыршыген Василий Павловичтен Күржас үчуттал, Иен Мавра Федоровна, оны тұны арай начальник бол денлер әппеттелігер, кейлін біліле дейтілер. Кендер кетті білгілер өбіт. Оның келгенім Игорь Егорович Пинакуров, сельхозтехникома главный, сельхозтехникаға главный инженерді хеджер. Әме үліле дейті. Оны әжақы ұлғаны өбіл болла, ол сағана тоқта соқ болла. Ең ұлған тәрілті келен осколары мөнлерін оңырғы осколаны, оңырғы сұрғынны кені көмөті ұлыс ұлған тәрілті. Екі кірі ол ақпыт, олыр бұтын Осколалар үддәғі шүйейдер, детсаттыр, шүйейдер болады. Айыр жоғыр бөғаты, маңдық айымны лақсы ғығының еңіз қолы бұрет. Туға түт халалта түттен үкелер болады, түттен жон барақсан тұлла түхәр болады бәтті. Опсай жыға тұллар. Оның бәлерін жәлерін күрдіғі, қадыра өр бай бі үст мас бүтей, ол бұрдақ мәңе қаңаластыр. Оның фронтона қоқ Темир сол кадр итер техникуму тутуу боларын эй хайптарын кебелер дите кайда катай. А дине Пахомов Александр Алексеевич болла ди. Он Альбина Степановна Юстинова эти профессиональные юрахтаһы министерствитин бире министри бире холбы ачыта бирден гранламбрандар эн он үлели тагыс үлели келдетилер. Оннан Альбина Степановна бир самый улахан туга ден кохура ден маннык
olok bolumat don bastan ir qatar bolam bi ol timir suulu qaraqtan dağını körbet sidderge jannarga ol tugu tutarın diyen ustuk onu ol alpin stipanına eter fibroni vesinna en öllöxuna pohoronağa etellere de şügey bol Demir Sol Teknikumun baştaki direktörü diyen etellere dağını şügey bolu dedi. Ol cebe görünler kurduk onunla agitasyalan ol ne dir bolaydı. Teknikum mutun proyektan kiren berdi bit. Onun hayatı bit de bu Дальний Восток бары техникумнарын онна техническая школанын келиди бит. Онна Москва тулатыгар. Нижний Новгород. Нижний Новгород уаттыра Горьковские темирсоллары наха коммунист биттере. Улаттар. Тух бар кабинеттер бүтүн ийин бардын кенерге бирге буланнан проекттан оттур буппут. Ону келемит кепсибин. Булла жула эми мунне хоңорон баран темирсол бу жидия сакасын темирсоллары шимохинна ин онна правительство мантан скрибигинна ин бар таксын олор ну мун яхтар ебет ну мен картинкалары көрдөрөбүн мандык ону боллана проекторнан ону боллана телдер кайдак мандык болуугай ону ким надежда ивановна билин кеп сирти маниловщина оло канда мандык болосо оган картинканы көрдөрөр дегендер оло токтап бүтилдер Onu da ki doktorga naha mahtallahpın ki temir sol teknikumlara tiydak bitine kırcalı sürükku stansiyon aşağınlıktara forma bağlıak oğun yattar barıda. Ya cahay kamerası bittere. Onun da bir hige doktori kereyip bit bit bolla adi. Daha ki Rusya temir sollara kampanya ofigar konstruktorske bürotugar tiyan kelebit onna mı izdeliyevini. Бигит темир сол техникумы токтапыт, бия темир солдук сулук деп. Эмне кетип алак темир солдуга билбеппин. Эмне дейбит? Очонун ага чөйдүк көрсөлдүр. Оннук болду аже. Ага, мы издедеби не дейти бит таганы ам бартарылла дейер. Веренер ситтен сагалнар болади. Үлө культурата. Онун нага чөйсөргө верен нахана оннук же үлөги сиген оннук оңстон ден. Olan noktadan bir hikayeki teknikum mutugar Rusya ve İran ministre temir sollar kampanyaların direktörleri Rusya transferin ministre kim var hiç bittire. Onu gelenler sorun mahtayan varallar ette onu anıgı teknolojileri del bir tur tavuk bit. Usta da kahcı bittim onu daha sahip bittim kadere temir sol bile tuga üyeren kahata diyen kadere ben de tuhoğuz temir tamır kurduk boluhta kurduk onun da angara ulkan angara ol aldanyen oğulları bolu diyen kurduk kadere onu da kuydağa tip. Aha, ondan bulana Kira kim kutta var da sakalı eğer de sakalı cevap böyle tuğ hakatılın gar üreter kahaga kiren kelbi kurduk ete ve nol kurduk var da şu spurgan sakalları üren nolar olur işte baya manda tuğta formalar var da kahalla mühellen aha irhanaların ha ürdük ete böyle tuğ ulahan Мандык миссиялах скоростной бүлөт түргөн поезддер көлөлөх бүтүн багара бүгү тегинден нах курдук. Анын жебеле көжүк жең нах хака оголоро саха эдиричата бу темир сол эделяхтары болан таккан жерлерин ки мандык олох жең нахти көрөрө оло миха ары үй болуп бута жакка. Аны бии уна игине мен биттере. Баштыгылар бүтернар ити тух бутугар даже бине биттереди. Бүгүнкү туй культура колледжи курдук күтти. Ден төрөптөй не дилдер. Темир сол эгетигер саха жана олуха аяктар эте. Текисте аракет таха чуга хаппаттар даган эте. Ону бастыгы бар бут бейимде чуга хаба. Да, выпускниктар бут олух ырхан баны көсүптөр. Э, аха. Бул сырхан эте киндер институттарга кирендер. Би не битер бит технику бит бит олу бит алданга ыттак бит тилдете. Онно агыя хого халбыты. Это самый тулур дахтыр. Блинкен тутта бит олу олу бит беха машинист бола хаджалы локомотив и тахаджалы. Онна темир солга жахал бах саха ола бар болды. Алын бестах барта саха олаттыра.
Onu bollanam 2 yıl выпуск барарлар уже чепчекеде. Биги болатта бут ондан спортсмендер барда. Onun Timirsol kampanyası Spartak ya da diğer birde bir yol atırbet kattılar. Ama böyle Türk tarihi birden kören ılılar vallahtır. Onluk olihin. Kendisi etki birden nuk olihin kendi ki kadere sığın ulariyan bir yolu bütün olus şu idik ılar bol bittir. Olihin bulan olu tüye ulağın körenler bolu da ki tuhka ministerstü bağlanlar deyigin. Ministerstü kelen eme olus şu idik ülelen programı bölüm sürüyen. Onunla cebile kampus indiyen arası yağına da hoğuk tutulurlar bu hangala sirgir. Tuğuklar bu ortanal üyerek tehtir, ortanal üyerek kıhaların onunla münye bütü indiyen bari dedi. Ol bilini üledi hıcır bırayıgım idi kampus diyen. İtinine bir bırayık bu birine tuğuk dedi, üyerek tehen kelin tümükten kemstaka öktümünü Malay Akademi Nauk. Ну, то билим Жолс академия деген сахалы аты бит. Оно учебный корпус, үйренер корпус. Тутулар деген министр Игорь Владимирович Рай тоқтады. Эн ол тутуну тиенген көрен илен сағалан үттірер деді. Onun tutacı kurduk kararları. Birak deliteleri gər duak etdi. Kaçı gün soğuk onlar tipovoy proyektör skoğun tuallı buladı. Aray onu emek ördön bulanılım. Hangalı skoğlu proyektörünün jerektinler bol büttür. Hangalı eygeni teriyi o skoğlağa geninden. Jerektinler bol büttür. Ol kampanyanın bulanılım. Elena Aralova'a tiyen de kapsetti bit. Onu кимеха скотер хертти бит. Грудинин совхоз имени Ленина. Ленин атна совхоз Грудинин же же хайда по сколаны уна детсаты туттарын гайлар. Оны баны гай гедир минолох бидеовын же тиемин Грудинин бияха сконы бартын керите хеджен детсатын керите хеджен көрдөрдө кепсет агай. Тохто чүгөй бого. Билер кихи битти ага. Сага жана билер кихилер. Онтон Герман Греф оскола тесетте бит. Михаил Феевич Николаев этте. Bir Respublika Başkanı Prezidenti. Tohtağını onluk manlık toh soğuk buluqtaq, kergeti, tolkuydu kergeti soğuk buluqtaq, onunla barıda orduk qoğu toqta ol bakkara asketiçini havanlaq buluqtaq. Yerek kare toh olup dedi. Onun te bilinge loft den de tuğu ilan onun elbaqtas, üstüküle. Onunla mas, tas, tuğur, şöy bayitik dizaynı Elena Ordu, Aralova. Onu tiyemmet, Moskova'a Mikhail Fimişin yer kömüske atibet, paspristva tiyemmet. Onu söylete, onunla tönemi kırtık sayınların berinden kapsat tibet. Onunla tönemi, o buraya yığınan jeti tuğuk tutulunna. Min kuttanarım den bilin kadere, skolar onu ütüktüğü kurduktar. İki sığa deyibin. Sığa anırağını ütelikte ebi verekte hen telikte. Eygeğe nehilek eygete, deriyebine eygete, korat eygete denge bihigi nacionalne region bolar bar boluqta. Telikteler biter emiye. Onu bilen kaydere barıda Moskova'a da Kazan'a da hanları atın korakka bar bihide nabirjine biten onun manan ham. Kaydere barıda bir болан халыра табыга хасох. Аныгы материалларынан, аныгы технологияларынан сахалыны кайда барын урук коёт. Оң тибирин наха модный термин кийде культурный код ден. Он ол культурный код, ол корот культурный кодун орулдур бер менде гыжыкты бу сахалы тыннах оңголлары боллар ден багасын алахпын. Биге ити билигин огобут сахалы хаңарбак болла дебитти. Алын класста бартачын учуучу бугур хам бардылар. Onu kinder buruydara bol battak. On hinne bihige yeni egil hanır olla. Egeni kıyantari bakka. Korak kati toqbar bildeliler bit, suruktar bit, mağahınlar bit, attara. Attara barıta. Suruk biçik barıta nutçalu ona han omuktu bolan kaldı. Bilgin korak naha muğutur sakatıyan olur orkeme. Saka, salayatçı barıta saka. Oluqta yükse saka. Onun o gün ama toga kıllı batı hanıgın iti bihige haqalı egeni küyüske korsunluk bu korup bütüger onu ulustar bütüger dağını killer erbit.
Hadi modanı batıhı naha küstek bihiha. Arğaları naha ütükte bit. Bebitin hadi bebit uratı bitin oluq tutan olur vaqtaq bitin öydü bil bihiha küskü suq. Asosiasiya den taman isiherki daqa ulata xamna qaydaqı de. De Республикадағы лонқ ассоциацияты бұл бейгі республикат бірса майылыған әпшесіне тәлдеді. Ден аттыбын мен бұл бейтін бағатынан келен жылық күттігер жөнлер. Әпшесінектер бәріді, елық қамнастағы үләйет бейіп дағаны суық. Оның бұл тәлдебет бейіне туық айлақ әлбәқ мұнияқ тақыты дейілдер. Хотыры-хотыры мұста-мұста бұд мұнияқты бұд. Жанна бейіға Илларионы бағылай-бағылай үстен Галина Семеновна Попова Санаяттан сағалан олық әдір оғыларғы тие бағылар. Олонқо институты, олонқо театры бары жинне күттіген сүйтже бұд. Оның бұл олонқоға үләлейір жоннар барды түмілден. Олыс әлбәқтар бияқы ұчуталылар, итәтшілер ұлыстардан культура әйгеті библиотекалар балылар. Оның ұлыс айы, тоқ ұлыстар қылы, сақал ұлыстар ғар, оңағыз ұлысқа білген филиалы ақпыд. Оңына нелінгедейлер, олық бияқа тәрейінденлер, олық келінденлер үңіра үлжалылар, үймекі өнір кенлерін бұ аспыт үйгі тәрейді біт, үйкі филиалы, оның ке сүйлбе филиал болылы. Әлбей қаңғы тұра бұд, ұлған бай бұлан нақ бұд, бұлан мұд бұл ұлық ұғанша страницалақ, тоғыз қайысқалақ, тоқ бар өрағыры әйгетігер тұспан дейін, күлтүрі әйгетігер дейін, ұлыстар бұдығар еңден тұс-тұспан дейін әйгелі қайысқалақ бұд. Оны бұлан мұдың бігі тоқ бар министерстілерінен бартынан тарғата бұд. Бұйыл бияқа правительство бұд өйебіл болан екі программа кейді бұд. Тыл программа тұттан үбіләнді бұд. Оның олонқо жиелерігер бастың өлі олонқо жиетеден күрек ұйта бұд. Оны олонқо ұттыр ұлған күректерін ұйта бұд. Оны бұл культурны нәхлесті бе, Россияна орта культурны нәхлесті бе, сылын программа тұғар кейден бұд. Тәрәйінлер бүтін үбілетті біт, оның бұйыл қайдары әрәқ тұра, қайдары сәнелі ақпаға айтық қамсында. Түнде бүлі культураға сұхын ақ сұлды болыға, дебет оны тұ мүші тұппаққа тұханнығыды. Оны түнде, әме қалың-қалың сөп әті біт, оны түнде бұл салаятшылар біт күске өйенлер. Енне келісті біт. Бұл кәпсен болар, елер тұстан төгі бар кәпсеққа сөп, республика бюджеттен олонқы туақтарынан, ұйықтарынан тұрылды бұд жейлер біт, оңыларын бұл уақтарын нәді. Раз-раздан де туқтылыр олдыр. Ұлыс салалттада, ұлыс бағылыға қайдық қарағынан көрер, қайдық тыыннақ, қайдақ толқұйдақ, қайдақ тамнақ кейіне дағаны оның олонқо жиелері үләлей тұрылылар. Құрықтыр кестел болып бата, құрықтыр көттім бұл үйрақ тәрелдетер бір алып, құрықтыр күлтура қанны көлі, әйгетер бір біттір қанны рекен азал болан тұрар денеме бар. Оны білеген бұйыл болғымты ұлыс күйірді салаятшылар бұд итіне олық сүріқтерер жүгастық ұлынанынар, білген ұқаз бірайығы біременінде әджер, оның бағар тақсан қалылығына бігі бұл жейлер бәлірі жүңнеқті бәлірі атырынан, аналыларынан білгілі болтын жер, сақа тұғынын, сақа үйгетінің еңерейге сама үйлерді тәйілтелер біткенілер болалар. Оның қо тұғығар өтшағына білген оңыр уақтақ бұл тұсқолылар бұдыттан оңқа жиелері өссі тұғы Енне кенеге тақсыыты, енден үйле олық бара тұрар. Ең бара тұрар де. Бара тұрар. Ченчий үйлеті олыс күске бара тұрар. Енне олыңқы институты бәкке үлі лейхеджер. Олыңқы театры, олыңқының спектакілері тұруыру, жаңғы сәргеға тахары денге олыс бәкке үлі лейхеджер де үтчаттар. Білген те, әдір оғыларын бәлері те олыңқы істерген болылар де. Әдір оғылар болады ұттым білі туақ орта білген атақтарғар тұрбу деген бәлері те хақы балағаныңғар түмсерген болылар. Қайстары етін әкейіні өрдер. Етіндік көстілер түхі бағылары. Әлбәтілер. Мен чықылығыр бейір білемін еді. Бейі үтчаттар бұтығыр кейі өрері ден бар, оның қоңыт оларар үтчаттар бұд әлбәтілер.
onu olur bu sastahtar bütün koharlık çeb oldular. Evet, Allah koharan. Allah ki tuhaf hacan kırıktır ki hacan onu belen. Onu kendin belire dolar uçtarın bağırır bollular. Evet, belen dolar uçtarın bağırırlar. Onun konu onu onun yıllarından olan kolahın genti Boris Nikolaevich Mikhailov sağlabı Brayega Bekkeber'de, Bekkeber'e durur. Oğullar ru tabii ingrabıttan, yıllar ingrabılar, oğullar beylere tiyenle köstüler. Eti Yura Borisov, Yuri Petrovich Borisov olan ko institutun spesi adil hılayacıda. Uluslarga loğa anan minen tiyer, onun elektrik eriye hıcın loğulur. Minkı kırı bile oskola otarı dağınan manlık kepsiye birigi ustan turan ekibini. Tüm bilgin oluqca ulaqan olan qohuk bolu hıcın. Biteri neki bere ben yaxam ya hıcıbı da olbatta. Kine me bu hıcınları oluq olan qolur uçugay tariyatçı bolan erer. Sen ne qoğulur bu tedbaktır bu agikiga bilgin behigi ıçıttır kinlerin tariyatçı du demet enürün rektörü kıtta sargılanı Semenovlin kepsetti bit. Ne bu yıl behigi bülü bülü төрүнен туох тарибе пирети программа хачытна программа бу боламыт ычча дисана демит ычта бут онча ого бараннар келгеннер хачыды колон колон уна чатыры көтте кепсет раны туохтары тирехнери ыгытаннар жом бөгөтө сохой бут ого ычча ычча колон колур эбит туди аа жа дириң далай үлө энни битигер кете хер болла жонмардын актак бутнан бүгүн бүппеп бита оннук ыхтыр бутун хөбүлүр омук буттен тон Bebetin arıttı battak bütün ürgenen ürgenler maygı var bolla aha ülele bakke bit bile kaladay bit kubari yer diye kubari yer diye ıhtı bitin jenen kurduk ite itin ne jen bilgen olonqa asosiasiyatın halayaçıta boların bıhtına doq qoruydarın qaydaq bolar ay ya tun bilgen İtibarda tılı kıtta hevesliyim ben. Saha tılın kıtta, saha eygetin kıtta. Onu tıl bar, eyge var bollağına. Bolladi. Onun bilgin bilgiti nimaları tolkuydur. Bu eygeni bar onur, süt elbet. Bar onur bota. Süt elbet enlitten kanlık nimaları tolkuyduğ tahtı. Bağlıları tuhanı tahtı diyene tolkuydur kemmit kelbit. Ünürün ki iyi tıl tümsü Munyağı bolladı. Onunla ben daha yürüdüm. Eder John Bey'de bar bir tepşesine tel tebe'de bar bol bud. Konsepsiye olara. Konsepsiye olara. Üç sıllağı da tanıyı Bey'de. Oğa sanar bat bolladı. Kayda kına min senim hangar bat. Min oğum sanar bat dedi. Bilgim bollağına iti kelbi çönler tura tura. Bihigi onun ordu bud. Bihigi sakalı onunun ordu bud. Bu batta. Uyaklar bud bihine bir ulaşan nima bolallar. İtinle eygeni teriyege. Onu hakkı ki ettiğine doğ bulacağı, elbek buluştaki hak. Anı okula hakkı cidsatı hakkı ayağın da var bulunmadı. İdin ne olur bu sakalı getirirler bulacağı. Algıhan nesteller. On nesteller. Algıhan ne bilirler, sakalı onu tanınırlar, sakalı ahın ne bilirler, sakalı kergeli, sakalı rını toygun ne bardın. Hiteri de öyde beterler, ontan bu min sakabın, diyen bu ulaşan manlık dirin, kiyen kere manlık omuk horgota boğlar bun diyen kurduk öyde bülkeleri bulladı. Ketahtarı gar olurur. İki ulaşan ideologiçiske öyle. Oho, hayda, neyince. Onun için ne filosofiya, pedagogika bolladı, o teyiti. Ihıaktar biyaqa soltalara diyen, kinler biyaqa kreativni ekonomikaları sayınlarar küs bolla ihıaktar. Bu ihıaktardan siyettiren bihi jonlar bud kamnastanıldır. Jon ülelir tettir ile. Tanas ve o da istenyenler bir tanas böğütün atılanlar bilgin kihi barıdır da tanas gördüğü hücür ona istenyen gördüğü hücür. Bu jonları uca kamnastırlar. Anı duran sakalı mağınlar bu emiye tavardır emiye tavardır anı kerge loğu huta bu timir ustar bet toxtağanı de uhanı begötte bu atıyla barar kömüşütter bet anı ki saqa bahağa gelden ha tağısta itimi olon qoğur toxtanı ustar statuslarını detayı küske onun jaktına hijabet onatın gostinitsalar taksistler bu ıhtar bolaqtırlar Asyol teriyatçılar, atılatçılar, inna kaçı hamsır. Bu da reklama,
әпті. Ене төхөлі ақбараннар әліктайымға, кициклға, сақастылыра бұлы ритімға бұраннар. Сақас бұғыты кейдер. Ене жоннар жан бұғыты өлеместі тақсан қамнастаннар. Және оның кейін әйгені бұл бәді экономика бәдің бір көстіуті болы. Оның айыр жоннар бұтын ғатағыстылар. Әті сүбенердір, жол бұқтыр, әті кылынан өлігінден бұл сақалар наға жоғырда ақпытын көрдерді болбатты. Әті ғақтарына сеттірі. Әті бітін қомыс бітін тілінлер дебет. Оның, әті барты жон оңырыр. Ақпытын кергет дебет. Оның әті ғаққа үтші қатшы барар, батшы қатшы барар ден әті алғас әті дейбін. Ол қатшығын бір жоңға келер? Жоңғананар, ол кәндікі үләлейді тұтулар барды, кәндікі үләлейді тұралылар. Аны те ұғақтарылын, арғадайдыларға бәрді, Бразилия, Германия бірді, фестиваль бөтін, карнавал бөтін тәриелілер, оны турист бөті кәлілер, специалны сабытийны реттенді, специалны жоңларын қамнастарылар кенілер еніктері тәриелілер. Бігі ғақтар бұ тәметін жону қамнастыр нема құрдық. Бір әттінде? Оның көрілі өқті. Жону қамнастыр, жону сайыннарар, бұ айыр жоғыр сүддіған сайынна. Өтчағынан бұланы те ғақ бұ тетті бір өттті болан, танжа итағайл сер туам өтті жақайдақ. Тағымға тұрары білеген. Алғыс ұллақ бұна менде чөл бола бұн әтім ханым, өйім санам дейін. Иде оғығы ұлық оның әрі аққа нады, итағайын тұран ұлмыққа нады, иде бар дейіла. Бұ туақ құрдық болбатақ, іспекті әке, лейін құрдық болбаққа алғында. Ота білген көр ғырттаққа хен жон ұлыммыт, ұрытбастан ағалығыр бұтығар ұттан жон еген хочы, әте күнді көр сүйті болуын, туақ болуын, еңінші қайдары білі, чатылғын аллары біттен кән сері көрір құрдық тұрар болақтына білген кәнекі күттіғар, бәлірі жіңнақты күттіғар болулар де. Оны кеме түгін табан болла де, әте туғы түттен сынарин, қадырман туғы түттен көрінлерін өттен, көстілі түттен ұраты тұтан, алғығы бәдіне ұраты тұтан, оны қылғастық, жоны сылаппан құрдық күні, күсті ақтыларынан өтші түгір, ол егінде жоннар үрдеған ұланар болдылар. Оны тұн әте күн, қадыры ұғық күн, сүлбе, бір сүлбе кеті болуқтақ көнігер туқтен болады. Қанына да бар батаққандағаны қайдары жияғар алғығыл ұқтақын, күні көрсі ұқтақын, өтшен, бұғар күгінден, қайдары те өйді бұл кейден әді. Пандемия кемегер жия кергеннен ұқтаты өп ол бәтті. Ол бұл бұл тақы баққа бұл түрі шебай ұқтарын ортаты бұтсе. Әді бәт қалғанын әді. Олың қатиатрын артығын ойбанып Димитрий білерің болу де. Ол кені қанары әп біте әманна кәлі өзетті кәлі өзет. Пандемия неге әріңін тұқты біте. Бұ маннық ұғықтан, енші маннық хайдан-хайдан бары бір алғысқа түмсер кәммет кәлі қтақтен әп. Жақолы бұр ол бәсейін қасыры күнігер жіңнәк Тұқ бар хақайыргер қанына бағарар, хақайыргерлер бол батақ, қанына бағарар Америкаға долары бол, Европаға долары бол, Москваға да жыр бол. Ол часқа, ол күмге, де алғыс, хақа алғығы болықтақ дейтіңдіңдіңдіңдің тұқ құмбарытын бұраған тұран, де тұқ хетімнің өе, ол алғысқа керектақын, оныққа бейті ектақ біттір. Олыңға ұйықтары тұқтыр әлбәғі берділер. Бұл бігі сақабыт сірін историядың, саңа историядың болады, новейші история. Саңа көстіуті. Саңа көстіуті. Оны кенілерді суверенитет бәліқтан қалылар бұд туға. Бияға көстіуті болыр. Хүтер бәтіқ бітген мақтал де. Оны сүтірес соқтақ бітті саны бұл, бірін олыңқа 2-10 сыла түміктенер. Оның олыңқа ұйықтыра бітен қалылар дұ, соқ дұ, салғы баралылар дұ, ден әме кеге әне толқойдыр. Қас берді ұлыс білген бұл жағар күрдікті? Білген бұл жағалылар, бұл өйе білулер ұталылар. Етініне үшігейден қайдық концепция Бұл өйе білуге иетілсіла, оның қойған концепциятығыр өрі тұтылылар, иетіл тұтылылар.
ona cihaker kendini gelir David. Hıhtabı dolustar hayılları. Edi kendinden haydara nehileyenler ki hıhtabilemle nehileyenin ha tümer. Hüddan tümüllerler öy sana öttünen tümüllerler onun kader ol kendinden kenarken siyepsiden halgı ürleteliler. Ulusların istoriye tığınığın olus cilmetten üreten kiren barallar. Aha, tuğuk peğata bolar di. Elbek kamsağın, elbek öyle ikiliğin sılı bu hebelemden eller. İti ıhıhtarı gör. Onun ol kendinden cahaydak iti halgı öyle hırık ulusları salganan barar. Edi kendisi hepsinin hırınlılar ıhıhtarın kendilerinden bu namlar. Üleli hıcalar idi konsepsiyelerin. Tahtaları oluş üçü geydik üleliler. Son tardar. Menge hanalastar, menge hanalastar üstü konsepsiyelerin. Son tardar barasıttar ola. Ağın basıttak gete jonna. Oluq toğ tol hağana hanlıktanı bilinni kurduk bili. Iyi kerdi, toğ soğ. Onan baran ağına haççılar bollaq. Onunla gete bollaydı. Baran üleles biteme. Onun tanı hani hizmet oluyor kaydak aspetin, onun tanı hıçta kendinden bartıtan ritüel bir de bolar. Menge hangalastır belirgin konsepsiyelerin bu aspet subotu gün emiye tuhtatılır. Bu ne ne subotu gün emiye salgı sayınlar arkana kepseti ıttılar. Onun bu nehilenye öyün sanatın tümerge sığlılak soruqta kadir. Onluk tümüktebde hıçtır boğdular de olonqa hıçtır. Onun bu yılgı hıqa üye bülüge oğuğa öre tutulduğunda. Ce bollağa, ce. Oğuğayı küskü öre tutulduğunda, bu küskünü bu tohtolu oğuğay barıqta kinesi oldu da ürdüğünde. Uluslardan diğer canlılar, sürüklerden bağırdığına ayıcan canlılar, ilacet bıhtan bol bakı teriyatçı bıhtanın olonqa hıqtarı sıcalılar. Tiyibir can barı bilgi teriyatçılar bit. Bu hıh örgüyünü ütetiyek bit ıcıp atak. Atacın nağı hıhtiyan, onu hıhtı kelbükki körüçü bol bakka ve yata hıhtı tibükki boluq tahtıladi. Onluk. Barıtıgar oho kayıkı kıttan, toğara bu sirge tuğumna cinnahtik ve yata turukka kiren turan kıttan, üren kötön örgüyden diyet. Ce bir bir tümükten enerer, onan bulana sahan canlılar tuğuktiyan ısı kerebeli tılgın, anıgın. Atın saha eygete saha tığına bar bolarga turulahan turan tümsülaktik üleriyek kayın. Oğulur bütün, ıçatlar bütün, siyerge tuğumuna ineriyek kayın, sahalı sanardığı kayın, saha literaturata taqsa turduğun, saha teatrı, olonqo teatrı, olonqo instituta bar bolunlar. Oluru öyle tutuak kayın, sahalı surupud biçik bit, surunallar bit, kahıttar bit, onu surutuak kayın. Ola ata bolar biri kaz bitti biri bit, iki sahabut tılgar, sahabut eygetigar öyle bit bolar diyen. Diye haber barıgıtıgar, ütüye sayını bagarabın, ona bu bolara turar ilahtar getiyenit, teriyeçi, kıttahçı bolanıt. Şöyle baytık sıncarıkları bağırın. Küs kütüger küs, erçim mitiger erçim, sana gıtıger sana evininden. Onun tonca arsıyağa bir prezident bar boluq tahtiyen bolar. Onun tonca bir gekisten de kurduk bolu. Ulu olan kabut prezident nağı. Bu Febroni Vasilyevna miyen prezident diye yakın alayatçı diye diyen barın ıttay tergünden barın. Ton bu bir üçüm gire tabin. Kenedin naqsa olota olan ko asosiasetin prezidenti diyen bolar. Onun tonca bir gek ulu olan kabut prezident nağı bolun diye min bağırabın orsun. Nuk, nurotların, törebit tılların tuhugar ölüli hüccar halayar büçeyer jönnaq bollaq bütnoddan ölü noxtan berik büt soğa diyen sanabın terdebin. Onun da kündü körötçüler, kereksellah kehennen nösü tögül, onunla etenge bolun, keller berige, kürsük kaderim.